Tenang, sing maan pentas mesti nyampat. Ini ngenah apa di YouTube itu dong Mas ya, kayak dari jurus satu. Gaya ke lén punya nyampat mesti gigi sendiri. Nih bu nyampat nih. Jeput tiang yang nyampat mesti uyut nunggu ini gitu boy. Hah? Serodi semua sama. Payu semengan besuk. Wah, suksma semeton sareng sami, luar biasa Calonarang top. Wih, ngereh gén selit. Soto bangké mara mulai bin Calonarang. Abian basé mula tidak terkalahkan, luar biasa. Dija ngalih tongos ngigel. Montor gén di dinas kesehatan parkir. Amat dua mobil nginep. Itu nginep apa peteng. Pecalang sigap, "Pak, pergi no, nggih, niki parkir." Tiang ateh ngelodang. Ngojek. Kadini liu buat ongos dosangan. Wih, banyak bangké ini kita. Ané ngundangan aja 14. Bangké 13. Liané teka pitu. Sisané berhalangan hadir. Gumi ané Tabanan jumah dangé 100 kutus bangké. Ekor muri. Liaké bingung kan. Ada bangké sambal matah, bangké rica-rica, bangké saos tiram, tapi sing kéngkén bagian kita untuk ekspresi Calonarang adalah bentuk daripada pementasan, tetapi jangan melupakan esensi Calonarang adalah sebuah ritme kehidupan yang dibungkus menjadi satu kesatuan. Inilah nyama pang ada jak mekengan di tompel di jelakon beng. Sing ngenah kanti wandelane ben punyan bingin jak buli. Yen ada dini pigadang lem dini cek oleh perlu nama di pigadang. Mulut top, mulut beng. Ada, Bang? Cuy, ya punyan kayu nak bet ini. Belih? Oh, belih baru latihan kan nih? Ya. Nak kengken nih. Besekan nih. Namanya Pak Oles. Pak Oles, Oles gitu kan, langsung. Asik. Udeng putih misi mabungkus plastik gitu. Adané buling-bulingan kena sabar tau. Yang semprotan di bibir jadi. Lihat. Oh iya, lu nah. Igen. Ya ibu cang nepuk kalah gini. Oh, lu. Ci ngujang dah. Gampang. Jadi sampah nak mula sengaja naik ini. Kemudian sengaja Gianyar adalah kota yang bersih, mari kita bersihkan dan menjaga kebersihan untuk Gianyar. Itu deh. Wah, itu juga. Ngayah, ngayah, nah, jadi bang ngayah ngigel kan. Pak, makanya. Itu kan rajin-rajin lah, ragu di Gianyar, wah uling Gianyar tuh. Ah, uling Gianyar, cang nyampat, mana ci meju ke ci naik. Mana kita mana nyampat-nyampat rajin-rajin nyampat, ayo. Ada di tukang sapuh, juru sapuh, mangku nak sing yang reneng kan dia nyampat masih. Aku ragu di jalan situ. Ini bo bersih, jadi kan luung doh. Kan jeneng jelek, bersih neh. Ini, Bu. Nah, sampah pokoknya kayak bungut sih sampah. Ini ci ngopi, ngopi malu mau kurang sing jumah ci. Oh, nah. Gen, gen mau kopi bibuan mah apa, batu ada jumah-jumah ya ragu. Oh, gen. Mungkin nanang ci di Jebel. Iya. Nanang ci ya. Nanang ci di Tebong, ya, mau alih. Nanang cang itu yang nangin. Pang, kok pang kena lulu nan poluan aja udah. Ini lagi. Cangé man ngayah dini tuh wangi. Oh, kan bersih ya nih. Yang bu bersih kan uangnya ngajak luung. Ini konen bersih nyampat lu kulit tabanan pasti kalian dari nyampat. Kemudian, jadi nyampat tang luan cang nyudang pura biasa. Adi dini ci curhat nih. Sing curhat cang mengkongan. Apa sih masalah? Men anyud buran ci, buran ci dara misi dasar gonyang ban tanah no. Sing kéto nak Betara cang pidan uga nyegara gunung sing maan ada ke gua lawah. Jani mara milu arum jeram. Ngudiang Betara milu arum jeram ke lengeh jadi. Kan kéto ya milu di sungai to. Aduh. Oh, bukan itu. Kita kan raga syuting ini. Oh, kok nah sampai konyang. Ijo. Tenang, sing maan pentas mesti nyampat. Ini ngenah apa jadi YouTube itu ngodong mas ya kayak dari jurus satu. Tuh. Kena sing bubuk. Gaya ke lén punya nyampat mesti gigi sendiri. Nih bu nyampat nih. Jeput tiang yang nyampat mesti uyut nunggu ini kena boy. Hah? Nih bu nyampat nih tiang kayak gitu. Punya nyampat mesti gigi sendiri pakai gigi sing keras apa bangkal? Sing ikhlas ada anjing. Coba sah. Misi orang gigi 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 sing ngerasa doang bu. Keras eh. Artinya gigi sah. Gigi sing Gigi sah pang kena dinding nih. Eh, gigi sing geli tau. Keras itu jahat itu. Nah, ini. Tadi sih gitu, hanya meresi amoknya keras nyidang, ane keras gigis, ane gigis empat. Nih, bu, nih itu komplain ya, Cang. Mai, bu, daki iki sing dadi, bu. Nih banyak yang nyampat, bu. Nih, bu, dadi tiang nih daki nih. Nggih kena, bu, eh. Mai, pada-pada daki mi, kelas baju mi. Jangan. Ya, bu. Dadi sing gitu, ya, ngayah, ikhlas lah ngayah. Sing, sing, gigi saja, gigi saja. Memang nih, gigi cara nyampat gigi. Coba cik gini, gigi nyampat. Ini cara nyampat gigi. Nampak. Aduh, gigis. Mah desah bungut jadi. Apa gigis koné itu kayak kecil. Oke. Maaf, Bu, nih. Ya, Bu, pedih, Bu. Adi, Adi. Dia nak bercanda. Pel. Pel. Ibu marah gitu tegang, Ibu, Ci. Iya. Marah orang cek ini keras deh, tegang, Ibu. Padahal nak patut dia tegang kan dia. Ibu tenang, dia. Halus, halus, Bu. Ingat raga wong winten. Sing dalam ada, kalau pura dalam adalah pelingihan Ida Betara Siwa. Seken. Ih, buku menyatakan, coy. Oh, gitu. Apa iya, gitu, cuma muji senawanta agama, Ci. Gua pelinggih Betara Siwa. Siwa. Oh, ane cen. Hayang tiga Brahma, Wisnu, Siwa. Adi sing kan bocah patung Siwa, cek Rangda kan di sini dalam. Ih, karena Rangda itu adalah sebuah kerangdaan yang menyiwakan Rangda ya. Ijo Ida Betara Siwa. Di sana. Oh, gitu. Di sana di mana beliau? Coba telepon sebentar. Eh, yang bu pura dalam, Siwa bu melinggih pedawang, Ci. Oh, gitu. Dewi Durga itu tuh rabin, itu sakti, itu pedawang, Ci. Dan ida resepsi ya, dua. Sing ulang lagu ya. Awak, Ci, mau Ci ngomong. Sing seken, asane Ci ngotang Betara tuh cekok, cekok. Eh, dija, dija, yang bu pura dalam, Siwa bu melinggih patuh pura dalam, omnya. Oh, Siwa. Dija sebaliknya alih Ci Siwa melinggih. Si Durga. Au. Durga saktine. Au. Makanya ada Rangda. Au. Yen ada danang linggiang Rangda di Merajan, berarti Siwa pindah ke Merajan. Sing, itu, lihat. Itu ada. Ada linggiang Rangda di pusat nanti, di Betara Siwa di pusat numpang. Ya, ya sih, ya itu. Mungkin dong. Dia bingung tadi. Ini macam sing ngerti sebenarnya. Buku menyatakan Kayangan tiga. Brahma. Puseh, Desa, Dalem. Brahma, Wisnu, Siwa. Siwa. Tapi puja kok ngelenan, no? Puja, nggih. Om Brahma Wisnu Iswara Dewa. Adi sing Om Brahma Wisnu Siwa Dewa. Kok sing Brahma Wisnu Siwa ora? Kok Iswara ora? Ya, karena waktu itu Siwa sedang lancong-lancong. Iya, cang bani sing nyatuang Betara nih, Betara nih di melinggih di pura kene. Ya bani sing nyatuang gitu. Adi sing bani? Nah, karena apa? Eh, pura dalem jelas Siwa. Buku menyatakan, dija-dija pura dalem dah patuh, pura dalem ci, pura dalem ja, pura dalem ini patuh. Berarti kan sing perlu cang pura dalem ini, ya patuh. Iya, adi sing naik. Wih, patuh, udah ini patuh. Ngapain kita membuat yang sama? Justru yang berbeda lah yang kita satukan menjadi satu kesatuan yang utuh dan sama secara filosofi bentuk. Maksudnya kan? Iya, gua patuh. Iya, terci pura dalem ya, melihat apa sih? Melihat. Adi melihat. Mun cuma cange pura dalem, cange dalem wisesa ada nih. Iya, pura dalem, cang. Pura dalem Batu Yang. Pura Dalem tu di samping pura, di samping setra ngoyong apa sing? Ngeluarin setra apa sing? Di tebén setra apa sing? Pura Dalem itu sesuai dengan bentuk dan fungsi, itulah disebut dengan Pura Dalem. Dalem dalam tanda kutip, bukan dalem dalam tanda kutip pura, tetapi dalem dalam tanda kutip kekuasaan. Ya, maksudnya ulun setra aja sing ya? Di ulu dalem itu. Setra di tebén. Ada dalem setra di ulu, dalem di tebén, kéngkén orang. Ada pisah dong antara setra dengan Pura Dalem. Dini setra né, Pura Dalem né joh. Mungkin sing orang tu. Ada Pura Dalem misi gedong dadua, ada Pura Dalem misi gedong datelu, ada Pura Dalem padma isin papat. Patuh orang ci pura né. Sing. Wih, sing patuh tu ngudiang orang ci patuh. Jangan kita berpikir bahwa Tuhan itu sama, tetapi berpikirlah bahwa Tuhan itu memiliki fungsi yang sama dalam wujud yang berbeda-beda sesuai dengan desa kala patra. Ih, mara tengil ngrepet bungut ia. Pak Kadé pada dua. Nah, ada sing orang. Cang sengaja sing nyaut ci pang ngenah, pang magebu-gebu bungut ci. Pang kéné bungut ci malu. Wah, bungut ci kan magebu-gebu begini-gini. Jadi cang ngetes sih. Né setra. Oh. Mana apa bedaan setra ajak semeng? Eh? Tergantung. Apa tergantung? Sing anu dia gantung di sema né. Sing ada né atma né magantung di sema ngoyong ané suba pragat nyidang membersihin dengan menatah Pura Dalem, setra ya dan. Lemo sing nawang apa? Mencerci apa? Setra itu adalah bahasa halus dari sema. Oh, bahasa halus sema. Hau. Setra. Hau. Mana ada sema? Di sana ada orang sema Gandamayu kok setra Gandamayu. Iya, karena setra itu terdiri dari kata sema tra. Berarti bedé-bedé itu. Atma bedé, Betara bedé, masa matra. Mungkin ada. Setra, setra itu kata halus dari sema. Nah, cang matakon, yén ba setra bahasa halus dari sema, adi sing ada nak ngorang sema Gandamayu, kok setra Gandamayu? Iya, karena itu dihaluskan dia, diamplas sehingga halus setra. Oh gitu. Nah, au gitu dah. Au, au, au. Kedua cek. Mencerci apa? Kenapa setra ajak sema apa bedanya? Yén sing yén namping pura, yén sing di ajeng pura, nu madan sema. Oh, sema udah nih. Sema yén suba natar Ida Betara, ada lantas sema di natar Kahyangan Dalem, setra adan. Makanya disebut dengan setra Gandamayu, ganda. Ganda itu ganda. Ganda kan itu bulu tangkis. Ganda itu aroma. Oh. Makanya yén Mana ada tuh ganda campur, berarti aroma campur itu. Campuran, ada nih aroma agak mangkuk deh, ada agak sengir deh, kan campuran tuh. Oh, bengu ini. Gitu. Makanya ganda tuh aroma. Ada kala kadang-kadang mi pon meliwat situ. Mi pon berarti Ida Betara sedang masrén gitu. Asal bengu pon berarti Ida kalau lagi tetadahan tinggal ih, kan yang sakit dong. Iya. Pas lewat di gang, cang. Oh. Stres, bengu pon. Bukan ada di samping setra. Sing. Iya. Anak cang meju sampai gitu. Kéné pon, kéné. Sing cang nyekena kéné pon. Pengiteng dong. Berarti lebih setra jit cang. Oh, berarti itu ganda itu bau. Aroma, makanya Gandamayu aroma yang tidak tampak, mebo ya, tapi sing tawang dija sumber bone. Makanya ketika nak mencelep ke setra, bin mebo andih. Bin, ya ketika semua ngomong sama pandeman biasa, biasa kan. Angkal ci dot ngetes mula kesaktian, main ci ke setra, dija ada bambang. Ules banji itu tekep banji ban kain, muan ci ke ngenah, yén mula ci seken wanén, ningeh mu ci nyik godokan. Oke. Sing kéto munyin. Oke. Tekep iba ban kain, pejati yang melulu teras. Oh, tuh tahu anjing. Oh, cang mau malunan tahun 2000, cang mau man pura di semua. Mungkin. Nebus papan cang sakit keras, yang cara ke semua nebus. Bener gitu? Itu cang pura di pemunan. Kenapa tuh, Boji? Tepuk kodokan pesung kata gedé di mata demen mata senter mobil truk. Mungkin. Ini kodokan. Oh, berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Sesaut deh. Seperempat, seperempat. Bener gitu, ikan. Tepuk cang bo langité ngadep-ngadep ngadep. Bulané mat-matang ya. Bulané mat-matang, sabut tanggal 25 setiap bulan tuh ada kota cang itu mat-matang bulan. Sing bulan kalender deh ya. Coba bulané ngedep-ngedepang, set, pusing tahan semut pegeriam ini, padahal sing ada apa. Au. Ditu bukan di perencang, para berencang betara. Oh. Oh. Kéné sang bobokan. Oh, cicing ci caman contoh né. Coba, coba cang pules kéné. Ah! Ini cang kok bungut ci. Serius, kéné sang bobokan. Sing ané kéto teka. Iya. Ané kéto sing teka. Nih. Kok jangan kau kan kerja sebenarnya. Si pulas kan pulas ini saya terangkan ini. Kunci itu seger uli ngipi. Padahal bodoh kan. Menajo kan dari gelem. Undang liak mila, wah, lu, apa cang sing geger, legu bangka das. Ternyata legu ke liak sih, brengsek saja. Weh, weh, kéné. Apa? Di sana. Daripada cang lem, ini ada. Ini maksud sini. Ini ada. Ci bagian bangun, udah cuma sana besok. Sana sih, Jo. Itu. Jangan, jangan, cici setia, cici sana, cici. Ada, sana lah. Kemudian misi jangan sana, misi setia dulu lah. Oh, sini. Jangan sana, lé. Jangan, jangan. Boleh cuma sana, lo. Jangan sana, lé. Ini jadi cuma sana. Iya, cuma sana. Jangan cuma sana. Ci di dian cuma sana, aneh, dan wangi. Sing aneh, no pasang. Aduh. Menurut saya maksudnya boleh, ci nganggo sandal. Dijajah sandal dinas. Lu lengah, sini. Bener, Bang Mang lagu. Geja-geja raga legu kan aja miyegan. Kawan ci kenapa munyin legu kéné? Karena mamané getih. Oh? Coba Pertalite mamang. Jitang, Pak. Nama cicing. Nenek-nenek legu kéné cuma macam. Oh? Mati ternyata, Ci. Bener, ya? Ternyata ya, né buka, Ci. Menghirup udara. Sing, lalu, Ci seken masuk rumah sakit. Sing masuk rumah sakit. Mungkin. Ngamar. Ngamar tuh mau masuk rumah sakit, Yan. Sing di rumah sakit di kamar masuk aja. Apa penyakit koné? Kau bicara sudah apa penyakit, Cak? Kita koné bandang. Sekena bandang orang. Iya. Dokter ada takoné. Dokter sing ada, ada. Bu, perawat ada. Lu perawat takoné. Kenapa saya sakit? Kita ada, ya. Tanyakan dirimu padanya. Kenapa? Begini, gitu aja. Apa kena yang orang? Mana gelap apa sih, nawang, jadi lengah, Ci. Iya, ada dokter, ada perawat, iya, ada takoné, nawang diagnosa, nih. Bener, munyin sopir. Iya. Bukan cang aja bapak cang rumah sakit, gitu, Mas. Iya. Aja bapak ke rumah sakit gitu. Bapaknya kenapa gitu? Sakit, sakit apa? Coba buat cang mai ke dokter nih, buat tawang, cang cuma badin cang. Si rumah sakit bangko, Ci. Sing, Ci, nawang ada sakit, ada gelem. Apa bedanya? Iya, apa iya. Beda gelem tuh bahasa anu Indonesia ini sakit. Yang sakit mau munyi, yang gelem sing. Maksud Ci? Coba pada adanya. Sakit. Aduh, oh, sakit. Munyi, munyi. Berarti sakit. Yang gelem? Yang bengkel ya gelem. Iya. Udah gelem? Gelem dong. Gelem. Yang gelem, gelem. Sakit mau munyi, Bang. Kenapa ada sakit? Banyak, Bang. Pada sakit. Aduh. Oh, sakit pada ada dong. Oh, berarti yang aneh anu tuh rumah gelem gitu. Bejan. Tuh, nih jadi itu sing rumah sakit. Rumah sakit itu. Aduh, yuk. Lu udah keluar-keluar itu sing orang dia. Wah. Bisa aja lu. Aduh. Aduh, udah lagi nih, mati. Kenapa ada nyawa suntik? Rame, rame, rame. Cara kami di rumah sakit, rumah sakit apa dana, rumah sakit di bypass tuh beli mantra apa? Apa beli mantra? Ada apa? Itu bagus mantra. Aing beli mantra. Bali. Bali Mandara. Apa sih nawang ki? Apa ki? Kapan pulas di semua kene ya, benar dia sih nawang. Di semua pulas di melengah. Lah, umah sing lain jauh dari pulas. Iya, jangan. Di rumah sakit dia beli berdua. Ngomong lagi, ngomong lagi. Mending kan jika dia pengalaman di rumah sakit, ya. Ujang di rumah sakit pulas. Gelem, gelem. Karena sehat, makanya ke semua pulas. Oh. Jadi sehat ke semua pulas sih. Yen mati kan ditanam di tak pulas, kan berarti seger nu. Jadi semua pulas. Karena si segar. Seger. Ulah das kita kengken dah sehat. Di semua segar di pulas, di semua tuh kengken dah sehat. Biasa oke ya. Ya sakti. Yen sakti ada sini lemah sakti. Tadi gitu. Yen orang lemah sakti. Ih, liu dah sakti ya nih. Nah, kurang jangan sakti cuma. Masa? Ah. Engkel ya? Bang salah ini durian. Masa engkel? Itu ini mah, apa Banten, bang salah, apa Banten, nah, anggon durian kan, Pak, durian, Pak, kata. Sakti, salah dari durian, kata. Ya gitu, panacang lebih sakti, Ben. Ada ya? Taluh bisa jadi manas. Ada bisa gitu? Oh, lab-lab angkat taluh. Amat taluh gitu. Nanas, Pak, nanas. Tuh, ini lebih sakti tuh. Itu satuan. Ci kengken, Ci. Orang punya lu, ayo. Iya, nak kangen ya, Ci. Ada, ada. Empat kali, Ci, sing ngilu ngigel, kangen, Ci, jadi dong, anjing. Brengsek, Ci. Oke, lu udah. Jang, jang, sandal, Ci. Jang, jang. Gelap hati ya. Jang, lah. Gemelem, sini aduh, sini ngaba sandal main. Jangan ngaba sandal, tapi tegak-tegak, aduh, kenyang, coba kenyang. Berarti kan sing nganggo ada tegakan tadi ya. Nganggo. Tadi aku negak. Lu bungut sih segala amat mau betau. Nah, sing tetap dia masih. Awal kan ada tunas sih, kan sih. Segar, segar, segar. Weh, jadi bungut itu segar, segar kan ini bungut itu masih. Daripada ke rumah sakit, cuma yang main dia, dia nanggung jawab, boy. Sudah melengah, Ci. Tapi nak Ci ada sing setia kawan. Jadi kenapa? Iya, udah kawan sing setia kawan. Iya, buat enok nama, kurang baik, cok nama. 6 hari. Cang 14 hari bukan covid. Hah? Si konen kan. Jadi hanya kontrol-kontrol 1 hari kan. Coba op nama jepok pang setia kawan. Kan kawan ki sakit siapa gelem kawan. Bapan cang bo mati. Hah? Bapan sokir bo mati. Bapan ci kengken. Sing setia. Sing setia. Lega aja bungut sing ngomong ya dua ya. Maksud sing ngomong ya kan? Cangkem ngomong. Bapak ci mati, bapaknya belum mati. Udah kayaknya kena ci bapak ci kayaknya. Bapak sing apa mati, bapaknya suka kali mati. Bener bapak ci kan? Bapak ci engken. Bapak ci hidup? Nah, no sisa pang segar bapak, no sisa dong pang segar. Cuma lengah ci ya, ci sing lah bapak ya dua bapak ci nang bapak dong aja. Oh, ya ci sing lah bapak. Bapak aja kok bapak. Ya ci sing lah meme. Meme aja kok meme. Nang kurang ci engken. Ci, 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 ci. Ih, dari Dharma Wanita mana nih? Bukan suara. Bukan suara. Eh, gal manji. Nah, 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 nah. Ya, mana lagi? Nah, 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 nah. Latihan penabuhnya bujek nyantep. Weh. Boleh, Bin. Weh, ini lu, ini. Iya. Ini mah bisa-bisa sih. Becang ya, Pak, baru. Gitu, nah. Nah, nah, nah. Aduh, raya, aduh, raya. Pedalem penabuh ji. Pedalem. Maunya mau bungkus, Pak, pasti. Semangat luar biasa. Pedalem tukang semu. Kisi-kisi kan ada sih. Bang, dabdabang sokir. Jalane ngalir. Begitu suba cai ngatur ngayah. Uling ané madan sesuunan telah rambutné as. Kanti jani bemodang bé maan ngatur ngayah to. Bén sada sakti Betara Modak di musim covid itu modak. Hé, hé. Adi cara gending janger jam bintang, san. Saudara semana, sareng sami mailah maninggal. Dia buuk kan si gending. Mari kita menyanyi. Kita bersama-sama menari, hilangkan duka dalam hati yang lara. Badannya besar, tangannya kecil, mengaum-ngaum. Cerah sekali, Beb. Terus, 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 terus. Yang, yang, tiba-tiba. liak, jelema léma liak, jelema ci. Busan wé, wé ngider buana unang-unang aja seperti kelat kaja kangen gini. Apa ya petang jelema? Unang-unang busan, busan. Nah, ngundang. Uyung, uyung, uyung. Ada tindak kekerasan, buk, buk, dicekubung, eh. Ini Pak Okan sirap. Oh, sih, dicekubung. Nih. Yang cara pembunuhan dihukum, ya kan? Terus, terus. Jangan-jangan, malu, malu, cek, malu, jangan-jangan yang cancel MiChat aja nih. Sebut, sebut. Eh, sebut. Eh, sebut. Yuk, yuk, yuk. Nih, nih, nih. Nih, nih, nih. Hidup kita dah sih, udah. Wéh, tadi sing nganggo nak sirap, roh nak sedang melali, jadi melengah. Pura-pura, gitu, bisa gini. Sing bung, deket lah. Jangan berpikir aja. Sing berpikir ya kan, oleh nang nongos mancing. Ini sih ini. Nah, memang kan belum nongos. Baru nih. Apa? Ini baru. Sing baru beton. Ada beton baru. Oh, beton baru. Oh, baru, oh, baru. Sing kopi. Oh, baru. Sandal saya, sandal saya. Oh, macam gaya, kecil lah sandal jelek gitu. Nah, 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 sandal mahal, Ci. Ini mahal, ini. Sandal karapil ada, nah. Rapil, karpil gitu, nah. Ada muda karpil, ada mahal, karapil ada, nah. Lu kalah sandal, Ci. Apa? Sandal dari belakang, menak mereknya. Ini menak? Niko. Nike. Belum sih Nike, sandalnya masa sih Nike. Nik, ditulis nih, Niko, Niko. Udah, udah, menak lagi. Oh, Niko, nah. Halus sandal itu. Sandal halus? Halus, Niko. Berarti sandal swallow berarti ya? Halus. Swallow. Halus tuh sandal. Apa, apa bapak sandal, Ci? Sing halus sandal itu. Apa? Dudut. Oh, dudut ada, ada sandal, orang, Ci, boleh nggak, Ci? Apa orang? Oh, iya, kenapa, ya? Ya, cuma Ci, ini damping, Ci, apa kan di sini? Sedro, ini, Ci. Sedro, ini dah, coba cuma mau lihat. Ayo, kita. Masih lah kebisan. Udah nggak, Len? Nah, ngomong, gini, dosa udah. Memang ya. Eh, ya, aku segala kebisan, segala dasar dong, Ci, mandi-mandi, cuma mau lihat. Apa sih ngomong? Aneh, ini lah dasar. Ih, anak ini menawang sastra. Anu. Nida pun di madan dasa aksara, menjadi di madan panca aksara, panca aksara dadi tri aksara, dadi manunggal di madan aksara, to, Haji. Oh, peték, itu cara mau peték. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Inggih. Iya, nawang besik pasti sia ya ngorta. Nawang besik sia ngorta, iki maksudnya? Kalau mau petékan besik ya nawang pasti sia ngorta. Dadua ya nawang kutus ngorta. Pitu, telu ya nawang pepitu ngorta. Maksudnya iki? Lelima ya nawang, lelima ngorta, yén pun dasa ya nawang, sing kal ngorta ngorta. Bok, bok, Ci. Gitu. Cuma cakné jan rumah kok kenapa nawangé? Gitu. Sing gedén ngorta. Tadi gitu? Ayo, kalau gedén ngorta, Ci. Sini mungkin. Lego aja ngorta, Ben. Ci, yo. Ada ya unduk dasa, besik ya nawang, sia ngorta, kutus ya nawang. Sing ada unduk yén kutus ya nawang, kutus satu angan, udah besik satu angan. Oh, yén teori ini gitu, jani tolih naké besik nawang jeg sia ngorta, karena besik macikupan, besik ya matekep, bin sia terbuka, sia ya ngorta. Oh. Yén suba onya nak nawang, yén suba onya nak nawang, nengil ngorta sing jual. Iya, suba tawang. Mbok tawang. Berarti yén kadi raga nawang sing ngorta, sing pokok kedane harus ortang nggih, Ci. Onya dadi tawang dadi ortang. Oh iya, sing tawang nggih, sing ortang. Nah, coba. Nah, apa dadi gumine? Bungut ciliwung ke my sister, my sister. Lagu Mela kan? Mela? Bahasa Indonesia? Indonesia. Ada yang kena? Mela jah ke badina. Ya, gaul cara jadi Mela lagi. Itu, ada Joni uli Kupang, buruh tukang ngubuh céléng cangé. Eh, kakak, kakak, aku pinjam itu lagu-lagu Mela itu. Mau yang mana? Itu Mela jah kirauhan itu. Mela apa nih judulnya? Gending, gending apa pada wakai, kang banget kok Bali nanti. Dang jujur pidan, bahasa Inggris, bahasa Jepang, maksudnya. Bahasa Jepang, bahasa Jepang? Oh, oh, tentu, oh, ini tuh lah. Agak pul kéto di dot memperkenalkan diri tuh. Watashi mo, watashi no tanjobi wa juroku nana hachi hai. Oh, tanjobi. Oh, medito nek. Nah, tahu ya, tahu. Ichi ni san shi go roku nana hachi kyu ju. Oh, oh iya. Bahasa Jepang tuh. Jepang tuh. Oh. Iya, bahasa Jepang. Nama saya Tompel. Nama saya Tompel san. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir san. Bapak saya Wayan. Anu, ona kagak Wayan san. Bapak saya tidak memotret. Apa bahasa Jepang? Ajinomoto. Ajinomoto? Itu cuma bahasa Jepang itu. Bapak saya tidak memotret. Bapak? Aji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Ajinomoto. Halo, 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 Ci, Ci. Tadi, Ci, orang yang matakon, memang, memang. Sing baju bahasa Jepang né. Apa? Tetep matakon mémén ci nyakan apa sih gitu. Mengiki cara bahasa Jepang né? Langsung matakon mémén ci. Iya. Masako gitu. Masako bin mani ada ci nepuk nak mokoh majemuh sisin pasih. Tawang ci bahasa Jepang né? Apa? Kukira, kura, kura. Cang bisa. Yén muka nasi apa, apa dan wadah nasi ini panas dan muka rok. Apa bahasa Jepang né? Apa? Beda, yén muka nasi, wadah nasi panas. Ini panas tuh. Minako. Yén muka rok? Miyabi. Baby yo mana Miyabi dulu boleh. Sampai ngepung lah. Apa yang terjadi ini? Kok ada taman mini di sini? Taman mini apa? Taman rok mini buka. Di rok mini buka ada taman mini, enggak maksudnya? Iya, buka ada mini, kok ada taman mini ini? Ada berkudut-berkudut gitu. Dia ngamar di rumah sakit, agak keren gitu. Oh, agak mulai kéné, mulai legu jak ngorta. Oh, curhat. Makanya cak orang sebat kira kau hidup ada orang ki, ada orang busan ya subuh. Nah, raga dong gelang man, dong pasti gitu. Padahal kenapa raga sakit gitu? Kenapa? Karena raga taén seger. Maksud itu sih ngomong. Bener, dasar nas. Kenapa raga sakit? Karena pang inget raga nyaga kesegerané. Pang sing raga campah kén idup. Jadi jangan takon kenapa raga bang seger? Kenapa raga bang seger? Pang ngidang ci magaé, pang ngidang ci ngidupang keluarga. Berarti yén sakit sing ngidang magaé? Benar ci ngidang magaé nak sakit. Hah? Di jauh, di jauh ci nepuk nak maimpus gitu, anu, nomor.